Aontas rodíine fannacht le blianta fada a níos. Tá héalaigh ahananta godlathach agus go hefigiúil mar cheanga effigiúil I dúsgart na hhéireann. So, cad iad na hathraithe a bheith le feicáil go practical sa síl lethú. Tá níos mó na céad údaras peibli ahananta sa reachtaíocht seo a bhfuil se do dúgus orthaí an ghéalaigh a chur chun cín de réir caideán atá leithchama ag an commissioner teanga. Sin le rá go mééis sí le feicáil sna seirbhísí atá chuthar fáil ag an céad údaras seo, sna cuairthaí sa córágras sa bhhargaíocht agus sa trénáil. Cad é an cóhex tíobhthír den nuach seo. Sna blianta roimh ní deag fés a chéan vídlíthe agus reachtaíocht sa tír a chur in aine níní I gotar agus inlí an ghéalaigh go luirt agus a chur chun cín. I ní deag fés a chéan le poblach na hhéireann tugadh stadas effigiúil don ghéalaigh sa fés a sé chundé. Tá spantas de bheas nach bhuairsí sa sé chundé. Feigú má an sé chundé ón fablacht agus ba mhór an tionachar a bhí agus seo ar teanga na hhéireann agus ar na géal a bhí a géirí I a chur chun cín. Seachtó is a 7 bliain inné sin I 1998, Heeney leis an cóionú aine an céasta a hantas formalta don teanga go troid. I 2006, Heeney geltanas leis an Irish Language Act go dúirtha an tardan agus a hantas don ghéalaigh a bhí leicha más a cóionú aine an chéasta. Cur máil ar chuirsaí mar gheall ar athrann politiúil ó na pártaithe ionteachtaithe. I 2015 ritheadh an Language and Identity Act ag Parliament an réalt iontaithe agus tugtar stadas effigiúil reachtaíoil do cheangan na hhéireann na sé chuntaí, tíú le tíú leis an bhirla. Cadítar an ghéalaigh sa chuirt agus tá rólanna rialtas leithchama ar nós an commissioner teanga. Le níos mó na fiche bliain ag troid ag feachtasaíocht agus gníomhaíochas is gluaiseacht mhór stairiúil an ráiteas a tháinig ón Státrúnaí na Breataine Hilary Benn an tseachtain seo. Tá na ghéalaigh ahananta mar cheanga oifigiúil in éineach leis an bhirla agus tuairfar ardan agus más don teanga mar a bhí gealta blianta ó hen, más a tógadh uathaí ar fáinne céadta roimh sin.